Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Di tahun 2022, pemerintah Kota Banjarmasin telah menerapkan pembelajaran tatap muka secara 100%, mulai tingkat sekolah dasar wan sekolah menengah pertama. Dinas Pendidikan pun diminta untuk terus mengawasi secara ketat pelaksanaan belajar wan mengajar di sekolah agar seberataannya terkoordinasi dengan baik. Di tahun 2022, pemerintah Kota Banjarmasin menerapkan pembelajaran tatap muka secara 100%, mulai tingkat sekolah dasar wan sekolah menengah pertama. Bahkan jadwal pelajaran di sekolah pun berlaku normal terhitung 3 Januari 2022. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin, 3 Januari 2022, madahkan, pelaksanaan pembelajaran tatap muka terbatas wajib dilaksanakan oleh satuan pendidikan di masing-masing daerah di Indonesia nang berada pada PPKM level 1, 2, wan 3. Selain itu, Kemendikbudristek meminta kepala daerah untuk kada melarang atau menghalangi pelaksanaan PTM lantaran sesuai ketentuan SKB 4 Menteri terbaru nang berlaku pada awal Januari 2022 menyatakan seberataan sekolah di seluruh wilayah di Indonesia wajib melakukan pembelajaran tatap muka. Ibnu Sina meminta pelaksanaan pembelajaran tatap muka bisa dilaksanakan maksimal, namun wajib menerapkan protokol kesehatan yang ketat lantaran pandemi COVID-19 belum berakhir. Ya, pertama, protokol kesehatan tetap harus lebih yang paling utama. Kemudian juga dari tenaga kependidikan, kemudian anak-anak kita juga harus diikutkan dalam program vaksinasi. Nah, kemudian maksimalkan untuk PTM ini bisa mengejar ketertinggalan pelajaran. Karena anak-anak kita yang belajar secara online itu kan harus jujur diakui bahwa tidak seperti tatap muka. Nah, kami sudah evaluasi dengan Dinas Pendidikan bahwa maksimalkan segera, karena mumpung ini awal tahun, anak-anak kita insya Allah senang sekali artinya belajar di sekolah, dan guru-gurunya juga sudah dikondisikan untuk bisa mengajar dalam suasana pasca pandemi, ibaratnya begitu ya. Artinya ada kebiasaan-kebiasaan baru yang dulunya tidak dilakukan, sekarang harus dilakukan. Ibnu Sina berharap peserta didik wan guru harus memahami penerapan protokol kesehatan supaya pembelajaran tatap muka mampu berjalan secara normal. Dinas Pendidikan pun diminta untuk mengawasi secara ketat pelaksanaan belajar wan mengajar di sekolah agar seberataannya terkoordinasi dengan baik.